El tren mágico del bosque. En lo más profundo de un bosque mágico existía un tren muy peculiar. No era un tren común, hecho de metal y con vapor humeante, sino uno completamente construido por la propia naturaleza. Su locomotora y vagones estaban formados por troncos robustos de árboles antiguos, con ruedas hechas de discos de madera cortados con la precisión de la naturaleza misma. Los animales del bosque lo llamaban el tren del bosque. Una mañana, al amanecer, el tren se despertó. Aunque no tenía conductor humano, poseía vida propia gracias a los espíritus del bosque. Se estiró, hizo crujir sus ramas y troncos como si fueran huesos, y sus ruedas comenzaron a girar lentamente. El tren siempre tenía una misión especial: llevar flores, semillas y pequeños brotes a las áreas más remotas del bosque, asegurándose de que cada rincón tuviera vida. El líder del bosque, un viejo roble que había estado allí durante siglos, confiaba en el tren para mantener el equilibrio de la naturaleza. Le hablaba con su voz crujiente cada vez que había una nueva misión, y aquella mañana no fue diferente. «Tren del bosque», dijo el roble con un susurro de hojas. «Es tiempo de ir al claro lejano, donde los árboles jóvenes necesitan nuestra ayuda. La sequía reciente ha dejado el suelo seco, y debes llevar las nuevas flores para repoblar la tierra». El tren, con sus faros que brillaban como ojos, asintió y se puso en marcha. Mientras avanzaba por los senderos del bosque, los animales lo saludaban. Las ardillas corrían a su lado, los pájaros revoloteaban sobre él y los conejos se paraban sobre sus patas traseras para verlo pasar. Este tren era más que un simple medio de transporte, era un símbolo de esperanza y regeneración. A lo largo del camino, el tren del bosque hizo varias paradas. En la primera recogió margaritas y amapolas de un campo soleado. En la segunda, unas luciérnagas depositaron pequeñas semillas brillantes en los vagones, que habían sido esculpidos dentro de los troncos como jardineras vivas. En cada parada, el tren se hacía más rico en vida y belleza. Cuando llegó al claro lejano, el paisaje era desolador. Los árboles estaban marchitos y la tierra agrietada. Parecía pedir agua a gritos. Pero el tren del bosque no se desanimó. Con delicadeza inclinó sus vagones y dejó caer las flores y semillas sobre el suelo. Los animales que lo habían seguido comenzaron a ayudar. Las ardillas enterraban semillas, las aves las esparcían con sus picos y hasta los zorros y ciervos cavaban con sus patas para ayudar a la tierra a respirar de nuevo. El tren observaba con satisfacción cómo la vida volvía a florecer. Las primeras gotas de lluvia comenzaron a caer, como si el propio cielo quisiera ayudar en la misión. Las flores, aún frescas en sus vagones, comenzaron a crecer casi de inmediato, sus colores brillantes contrastando con el marrón apagado del suelo. En cuestión de horas, el claro se transformó en un jardín lleno de vida, y los árboles jóvenes, que antes parecían derrotados, comenzaron a enderezarse. El viejo roble sintió la energía del bosque renovarse, y una sonrisa de sabiduría se dibujó en sus ramas. «Has cumplido bien tu misión, tren del bosque», murmuró. «Gracias a ti, este lugar vivirá muchos siglos más». El tren, con un suave crujido de ruedas, hizo una pequeña reverencia y lentamente regresó a su estación oculta entre los árboles. Sabía que su trabajo nunca terminaba, pero mientras la naturaleza lo necesitara, seguiría rodando por los caminos secretos del bosque, llevando vida y esperanza a donde hiciera falta. Y así, el tren del bosque continuó su viaje eterno, custodiado por la magia de la naturaleza y los corazones agradecidos de los animales que lo llamaban su héroe. Autor: José Pardal. Narración: Coral Bravo.